Beh, picchina cimbia t'ampanno per farla, eh? E poi c'ha detto di sognare stanotte che hai piaci nervoso, eh? Eh, Lorenzo, e ti posso fare un po' fa' notte? Guarda, ti posso sognare, lega. Eh, mi, e la tre a sognare, un bel ragazzo. Ed? Più un decuntio celeste. E se continui, la cittiva proprio lei continui, eh? Ma, ma dite proprio un'altra bambina rock-green fan, eh? Eh, io lo so. Allora, e n'era le con i magalti, ed era solo un sogno. Ok? E n'era tre a vagiame. Ma la madre non sveglià, chissà quando mi potrà ricapitare, eh? Beh, allora tu non mi letta entra che ancora la che ti aspetta le... Cosa, Lorenzo, ma subito adesso la cura l'abbia, vado dentro... Ma tu a vado, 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 vado. Ma tu sai, ma... Ma, ma te li, ma te li ho? Ma te li ho? Una storina seria. L'abbè, sa mia, l'abbè, sa mia, l'ha dita la tua ora, ha capito? Si, una storina stupida forse, eh? Mi sa cando un campiale.